Ramchung ramleng in Chin Port rak zoh tawntu rak ngai tawntu nulepa hawikom dawt vialte hna nan dam cio hna maw? Nan umnak hmun kip cio ah a ṭha bikin Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh ti kha hmasa van chim ta ka duhmi si. Tutan cu Iran le Israel kahdaihnak an van tuah kan van ti tlawmpal ah an van i kap ṭhan i cu na kah ṭhanmi kong ah President Donald Trump zeitluk in dah a thinhun timi le House ah Donald Trump impeachment tuah dingin an zuammi an sunghnak kong siseh, cun Western News nih Yakhan ramkulh chungah AA nih zeitindah zei bantuk dah an tuah timi tete an van ṭialmi kha tutan cu kan van i hrawm hna lai i kan YouTube channel subscribe rak tuah rih lomi kan um si ahcun subscribe nan rak kan tuah piak cio nak lai zaangfah nawl kan van duhmi hna si. Si nizan te ah khan Israel le Iran cu kahdaihnak an van tuah ti kha President Donald Trump nih khan a van thanh i media kip nih khan van ṭial cio si va kan van i lawm ngai cio. Asinain tuzing atu hi June thla US lei cun June thla ni 24 khan zinglei ah khan an van kap ṭhan tikah President Donald Trump kha a thin a hung ngaingai. Tu Netherlands nih an tuahmi NATO summit NATO ram pawl i tonnak ah a kal lai te ah khan White House leng i reporter pawl nih bia an hal ah khan a leh ning hna kha a muihmai le a va chim ning kha tam tuk a va i sum rih le salam ai sum bu hmanh khan a va chim ning kha ke zei a thin a har tak ti kha a fiang tein a lang. Le tutan ah hin Israel lei nih cun Iran nih kahdaih ding hnatlaknak an tuahmi an buar ti an ti. Iran nih le Israel an buar ti. US president a chimnak zong ah hin Iran cung zong ah siseh Israel cung zong ah siseh ka thin a hung ka thin a hung tak asinain Israel cung ah hin ka thin a hung deuh ti. Israel cung ah hin ka thin a hung deuh. E mah a chimmi tlawmpal te kan van zoh ta lai cun impeachment tuah Democratic lei D lei cheukhat nih impeachment tuah dingin an ti nain khakha vote an van thlak tak tikah an sunghnak kongkau zong kha kan van langhter ṭhan lai. Si ahcun Netherlands i NATO summit a kal lai tiah President Trump nih reporter pawl sin a chimmi te kha tawi tein kan van zoh ta hmanh hna lai. They violated, but Israel violated it. A tar cang ko nan te a muihmai a muihmai a lam kal hrim Donald Trump cu a pa bak ko. Vawlei cung i ram ngan bik ram ṭhawng bik a simi ram hruaitu pakhat ding ahcun ai kaih hrim a biachim le a muihmai bi mu. Khi ka uar ci tak si a zeidang a ziaza le a zeidang na uar lomi khi tampi um hmanh seh law minung cu a a tlingmi an um lo. Cucaah cun khi ram hruaitu pakhat si ding ah khin a lamkal ning um ti ning a va chim ning a va leh ning hrim khi ai tlak tuk tiah kai ruah. Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I've never seen before. The biggest Israel nih khati i remdaihnak kan van tuah tlawmpal ah khan mah hlan i kan hmuh bal lomi bom tampi kha an thlak i an thlak kha an thlakmi kong Israel le Iran kong an van kah ṭhanmi kong kha reporter pawl an van halmi kha a van lehmi hna. Load that we've seen. I'm not happy with Israel. You know, when I say, okay, now you have 12 hours, you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going. A van chimmi kha an ram hnih cungah an ram hnih cungah Israel cung kai lawm lo Iran cung zong kai lawm lo asinain Israel cungah hin kai lawm lo deuh a tim. But I'm really unhappy Israel is going out this morning. Tu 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 zing thil a cangmi kong kau ah khan Israel cungah hin kai lawm lo deuh. Out this morning because the one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land. I'm not happy about that. You know what? We basically have two countries that have been fighting so long and so hard that they don't know what the f doing. Do you understand that? Ka chimmi te kha YouTube na a huat sual tiah a aw kha ka van phih le a chimmi biafang te kha ka van cover piak mu. President pakhat reporter sin a van chimmi kha a vei ngai a fak tak. What the a van ti ko cu nan theih thiam ko la. Khi mah video hmumi cang nan um lai. Kha tluk khan a thin hung i hi ram pahnih hna caan saupi na tu sak na dauh cang i zeihmanh an chuahpi lo atu tiang ah zeidah kan tuah timi kha an thei lo an thei lo te Mosat pau chim ning si Mosat pau bia in hlan ahcun biadawh lo tuk si um ko seh aw. Zeitluk in dah a thin a har, zeitluk in dah a ing a puan ti kha a lak tu hi NATO summit ah Netherlands ah a um mi zeitin dah khua khan ti lai zeitin dah an karlak van tlang tlak te hna lai Israel cungah a thin hunnak kha fak ngai. Donald Trump cu kan theih bantukin ka tuah lai lo timi tuah lo bak ka tuah lai timi cu tuah bak mi si tikah hin zeitin dah Israel cung le Iran cung han biakhiahnak ka tuah te hnga timi kha an an hngah cio mi ka si an hngah cio mi si. Cun tutan ah hin Donald Trump nih cun Israel Iran i nuclear sernak hmun thum an kah mi kha a dihlak in a rawk dih ti kha na a chim. Cucu Donald Trump a ṭanhmi media kan ti le cu Fox News hei ti bantuk, New News Max hei ti bantuk le Once American News hei ti bantuk hna nih khan New York Post hei ti bantuk te hna nih khan khi a dihlak khan a rawk. Zeitik hmanh ah Iran nih hin nuclear hriamnam a nei kho ti lai lo ti kha an chimmi le an ṭialmi asinain atu ah hin CNN CNN ti bantuk cun NBC hei ti bantuk ABC CBS hei ti bantuk pawl nih khan AP Reuters hei ti bantuk pawl nih khan US nih Iran nuclear sernak hmun a kahmi kha a dihlak in a rawk lo a hrawk thlu nemmam lo tlawmpal a hrawk i thlakhat chung hrawnghrang lawng khi a hei thawn piak si ti mah thlakhat chung hrawnghrang hnu khan cun Iran nih amah kel te kha a tuah ṭhan lai ti kha an ṭial. Le mah kha Donald Trump nih cun hika reporter na sin bia a chimmi sin ah hin a zeimawzat a si cu video tawite ka van lakmi kha si i mah media pawl nih an ṭialmi hi ka khuaruahhar ngai. A ruang cu mah B B2 B2 bomber mah vanlawng a mawngtu pilot pawl pilot pawl kha te mah pilot pawl nih khan an i timhmi ning ten ṭha tein an tuah khawh bom kha an thlak i an hrawh khawh dih i mah an hrawh khawh dih mi kha zei rel loin a dihlak in a rawk lo cu kha bangin ti an ṭial mi kha mah pilot pawl hna sinah khan CNN nih khan le media dang khi amah duh lo ning ri a dik lo ning a ṭialtu pawl nih khan ngaihthiam an hal hau ti kha a chim a chim mi um. Le CNN lebang ka cu CNN le CNBC media lebang cu fak ngai in a ti hna. Hi pawl hi cu zoh lo awk le ṭha lo ka zoh zoh cu ka zoh ve lemang ko ti zoh cu ka zoh ve lemang ko asinain hi pawl hi cu a dik means facts facts news khe an si peng ti kha a chim mi khom lai zei si hmanh ah makha cu kai ka fok ka chim duh mi si lo i a chim mi ka ka hei chim chung ka hei chim ka hei chim chin bia ka si hei chim duh mi cu kha Iran nih nuclear an sernak hmunhma kha media tampi nih cun a dihlak in a rawk lo cu a rauh hlan ah Iran nih nuclear hriamnam a ser khawh ṭhan lai ti kha an chim asinain Donald Trump nih cun a dihlak in a rawk destroy totally a ti a dihlak in a rawk cikcek i zeitik hmanh ah Iran nih nuclear hriamnam an nei kho ti lai lo ti kha an chimmi si. Le mah ca chun tutan ah hin Donald Trump hi impeachment impeachment kha kan tuah lai ti kha si i cu an tuah tuah an timhnak cu a sual khan kawl lam cu ma hlan zong a sual an kawl lengmang i tutan i Iran a kahmi kong ka Congress nih approve la ta lo in Congress approve la ta lo in a kah ti kha an ti caah khan tu hi impeachment kha tuah ding in an chuahpi mi ka si. Le hika hin White House i press secretary simi Caroline Leavitt nih khan cun atu D pawl D pawl hruaitu Chuck Schumer zong siseh a dangdang zong siseh kan chimh ta hna thawng kan thanh ta hna notice kan pek ta hna i ṭha tein kan chimh ta mi hna si ti kha a ti ve. Le zei si hmanh ah khan Congress nih approve la ta lo in Iran kha a kah caah ti kha impeachment tuah ding khan an van chuahpi mi ka si. Impeachment D lei ah hin D lei tam deuh nih cun Donald Trump an huat ko nain a hua bik tu he pahnih an um ti khawh si i a lang bik mi amu kan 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 theih tuk a lang bik mi ahcun mah pa he se mah pa hi Texas in Texas in D D D lei si i Al Green Al Green ti si mah hin Donald Trump a hua tak mi si tutan i impeachment tuahnak ding ca zong ah hin mah pa nih hin a chuahpi mi si Al Green nih hin mu a chuahpi i cucu vote an thlak tik ah a duh lo tu impeachment tuah a cohlang lo tu 344 an si. Cun impeachment tuah ding a lungtlingmi hi 79 lawng an si i hi chungah hin Democratic lei in impeachment tuah a duh lomi le a lungtling lomi 128 an um. Te impeachment kha Democratic lei nih an chuahpimi a si nain impeachment tuah a duh lomi le a lungtling lomi Democratic lei in 128 an um. 79 lawng nih an lung a tling. Cucaah cun mah kha impeachment tuah ding kha an hlawh a tling lo ti khawh si. Lai di lei i impeachment tuah a duh lomi hna lakah hin atu i di hruaitu sinah i di hruaitu Hakim Jeffrey Hakim Jeffrey te hna na tel. Di hruaitu khi min lang, lang min lang deuh te min lang deuh pawl khan a tel. E cucaah cun Donald Trump impeachment tuah a duhmi lakah hin di lei kha tampi na tel i mi tampi nih an doh an duh lo ko nain Donald Trump hi a herhnak zawn ahcun khatan di lei zong nih khan an dirkamhnak kha an langhter lengmang ti kha hmuh khawh si. Cun a van huatu Donald Trump a van huat a van huat takmi pakhat ah hin mah nu ha ai tel ve. Mah min a fawinak in AOC an timi kha si i a min a min kha zei zei Cortez ti bantuk mi si ma kha vai Mexican lei Spanish lei min khi a lo i ka van ka van chi ka palh sual lai ka van chi AOC ti kan te ko si la. Mah nu zong hi Trump a huat taktak mi si i Trump nih zong a huat tuk ve stupid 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 human mihrut nu ten Trump nih a ti ve mi kha si. Mah nu nih Trump cu a huat tak ve impeachment kan tuah tuah a hau ti khan a ti a aupi le vang ve ve mi kha si i le tu tan ah hin Donald Trump impeachment tuah an van timi a hlawhtlin lo tikah mah nu ko he a lungfak lai te khan an timi si i lama na pahnih nih Donald Trump an huat taktak e an huat taktak mi si i impeachment tuah ding kha an bawh lamang mi si le tutan Iran kongkau ah hin caan ṭha i lak in Congress ah approve na la ta lo ti ruang impeachment kha tuah an timh nain tu tiang cu an hlawhtling lo ti kha ka van kan van hrawmh duh mi hna si seh law e Vai ah hin US tuanbia kan zoh tikah hin Iran nih nuclear hriamnam a ngeih ding hi a si kho lo ti hi Donald Trump nih Donald Trump lawng nih hin a chimmi si lo. Mah hlan president a ṭuanmi tampi nih an rak chim cang. An chim cang nain khi a hriamnam sernak hmunhma va hrawh va kah tak kha ahohmanh an tuah ngam lo. Hika hin Mark Mark Levin nih a van chim a van phawtmi te hi kan van hrawmh duh hna i me Truth Social Truth Media ah khan a van chimmi si. Bill Bill Clinton nih hin 1995 ah hin a rak chim cang te. We are determined to prevent Iran from acquiring nuclear weapon. Iran nih nuclear hriamnam a ngeih dingmi khamnak kongkau khamnak hrawhnak kongkau hi ṭha tein kan ruahmi le kan tuaktanmi a si ti kha 1995 ah Bill Clinton nih khan a rak chim cang. Cun 2006 ah George W. Bush nih a rak chim ṭhanmi cu Iran must not be allowed to develop nuclear weapon. Iran nih hin nuclear hriamnam ngei kho dingin ai zuamnak hi kan onh ding si lo. Okay. Kan kan onh ding si lo ti kha a rak chim cang. Cun Barack Obama nih 2015 ah khan a rak chim fawn ti. I have stated that Iran will never be allowed to obtain a nuclear weapon. Iran nih hin Iran nih nuclear hriamnam zeitik hmanh ah a ngeih ding a si lo ti hi ka chim cang, ka thanh cang mi ka chim cang mi si ti kha Barack Obama nih kha rak chim. Cun President Joe Biden nih khan zong kha rak chim 2022 ah khan we will not allow Iran to acquire a nuclear weapon. Iran nih nuclear ngeih ding hi zeitik hmanh ah kan on lai lo. Kan sianh lai lo ti kha Biden zong kha an rak chim cio president mah hlan president an rak chim cio nain Iran nih nuclear hriamnam ser ai mi program pi a sernak hmunhma pi kha ahohmanh nih an kap taktak bal lo. Asinain Donald Trump nih cun te Donald Trump Iran Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Thank you for your attention to this matter. Nai te khan a chimmi si mu. Iran nih nuclear hriamnam ngeih ngeihnak ding i an zu an sernak ding hmunhma a biapi bikmi hmunhma pawl le inn pawl kha a rawk dih cikcek rawk dih cikcek khan kan kah cang kan hrawh kan tuah cang ti kha Donald Trump nih a chim. Donald Trump cu mah hlan president pawl nih an chimmi kha ani cu tak na tuahmi si ti kha cun ralzam kong khi vei ah illegal in a lutmi kongkau zong a siseh a zeidang kongkau zong a si Donald Trump cu ka tuah lai timi hi a tuah taktakmi si i khatlei kam ah cun a a chambaunak tampi ko hmanh sehlaw mah hlan president a ṭuanmi tampi hna nak cun a bia ah a dirmi a sinak kha a lang chin lengmang ti kha hika zawn ah hin van langhter ka duhmi si. Cun pakhat te aya hmanthlak ka van lak rua ka ti la mu hmanthlak ka van la ta la e. Mah cucu atu i ICE pawl ICE kan timi pawl illegal in ummi pawl le biatak tein a tlaitu pawl hi mu a tlaitu pawl rianṭuannak kongkau zong ah hin mah hin vei ah atu ah khan naite khan vei ah House ah khan House ah khan vei an thlak vote an thlak la mu ICE pawl an cawlcangh ning le rian an ṭuan ning a hleice in atu i California ke Los Angeles i vei pawl kong thil a cangmi kongkau ah khan si i mah hin ICE pawl rian an ṭuan ning an cawlcangh ning a duhmi le a duh lomi a lungtlingmi le a lungtlingmi ti khan vote kha an thlak tikah khan Democratic lei in representative palai a simi 206 bak nih hin ICE pawl sual phawtnak kha an lung a tling lo. ICE pawl rianṭuan ning, an mawhchiat ning, sullam phawtnak pawl kha an lungtling lungtlin lo lei ah khan an vei vote an thlak. A sullam cu ICE nih illegal in ummi pawl misual pawl an tlaihmi hna le Los Angeles i khati i an va khammi sanda a piahmi pawl protest a tuahmi pawl an va khammi hna an va tlaihmi hna pawl kongkau ah khan Democratic lei palai 206 kha an lung a tling ve tinak si. An lung mah mi tampi nih cun condemn an tuah te ICE kha condemn an tuah sualam phawt mah sualam phawt mi kha Democratic lei 206 kha an lung a tling lo hi an tuah mi cu an tuah ding si ko ti kha an lung a tlinnak kha an langhter tinak kha si le mah ca cun Trump nih a tuahmi ah hin tampi cu lung a tling lomi zong um men hna selaw Democratic lei in hruaitu tampi nih hin an dirkamh an lung a tling ti kha hi nih hin fiang tein khan a langhter. Le mah cu Trump le hika lei US lei Israel kongkau lei kha kan van i hramh khawh tawk siseh law kan ram lei ah van kir u selaw kan ram lei ah zeidang kong van chim ka tim lem lo. Asinain Western News nih AA nih ei khan ramkulh chungah zeitindah uknak an kalpi i zei bantuk tein an tuah timi a tialmi te kha pakhat hnih te van in hrawmh ṭhan hna ka duhmi a um i kan theih bantukun AA nih cun Zakhan ramkulh cu za ah 90 cu an lak i atu zong Kyaukphyu lei lak ding an doh cuahmah lio si. I kha tikah a rauh hlan ah hin Yakhan ramkulh cu AA nih an lak dih men lai ti kha cu aho nih ruah cio si i hmun tampi ah peng tampi hmun tampi ah uknak an ser khawh. AA nih uknak an ser Palewa tiang uknak an ser tikah zeitindah uknak an kalpi an timh? Zeitindah AA nih hin rian an ṭuan taktak timi kha kanmah nih kan chimmi le khi AA a huatu le a duh lotu pawl nih an chimmi an ṭialmi cu sawh kha atu te na han chim ka tim lo. Western News Western News cu Yakhan ram Yakhan ramkulh amah Yakhan Yakhan media pakhat a si. Mah hlan le bang cu Western News cu AA nih a tuahmi a si hlah maw ti bantuk khin AA a ṭanhmi le AA ṭhatnak kong a rak ṭialmi si. Keimah lebang nih Western News ka rak rel duh lem lo. Asinain atu hrawnghrang an ṭialmi tete ka zoh tikah khin media diktak an si ko lo maw ti kha ka van hmuh chin lengmang. A ruang cu AA nih an tuahmi ṭhatlonak zong siseh, ṭhatnak zong siseh, thil kha thil a sining tein an van ṭialmi kha tu hrawng ka hmuh lengmang tikah cu an ṭialmi chung cun kan van hrawmh hna lai. A rel cangmi zong an um kho men, Kawl holh a rel a theimi caah cun mu. Le makha si tikah AA nih cun a ngaingai a rianṭuan ning le auchoh i uknak a kalpi ning khi kan zoh tikah khin organization Yakhan ramkulh chung i a ummi miphun dihlak miphun dihlak kha amah Yakhan miphun i duhsah duhsah tein center kha an i timh bikmi pakhat si. Cucu organization kan ti i an holh zong an ca zong Yakhan holh Yakhan ca cawnter hei ti bantuk kha an tuah cuahmah an kalpi cuahmah zahza cu an duh ning an tuah kho rih lai lo nain an kalpi cuahmah cucu biatak tein Yakhan ram an uk si ahcun cucu an kalpi chinchin lai ti cu a fiangmi si. Yakhan ramkulh chungah hin miphun study ka tuahmi ah khan miphun cheukhat nih cheukhat an ṭialmi cu miphun pasarih an um. Cheukhat nih miphun pariat an um, pakua an um timi zong kha aa ṭialmi kha an tampi le. A fawinak cu miphun pasarih hei ti ko usih law, Yakhan ramkulh chung miphun pasarih an um. A tam bik cu Yakhan Arakan kha an si. Arakan nih khan tu kha AA cu Arakan nih influence a tuahmi a fawinak cun Arakan ralkap an si tikah. Mah nih khan tu kha Yakhan ram an van lak thluahmah cang. Mah uknak an kalpi tikah khan miphun dang ummi pawl an dirhmun le an sinak kha biapi an chia lem lo. Yakhan ramkulh chung ummi dihlak cu organization tuah ding kha an i timhmi cu a fiangmi si. Le mah kha cu zei kan ti la thil umtuning kha a tlangpi ka van chim bia kha si lo le atu ah hin Western News nih a van ṭialmi te kha kan van zoh ta lai i AA ralbawi nih leikuang a ngeitu hna cu man phalh in a ṭuanter hna timi te kha pakhatnak kan van zoh ta hmanh lai. Mah hihi mah leikuang hi AA ralbawi ta a si lo. Mu fawinak AA ralbawi ta a si lo i a ngeitu a ngeitu chungkhar 12 an um. Chungkhar 12 an um i cu chungkhar 12 nih an ngeihmi lei cu ralkap chan lio ah khan ralkap nih hramhram in an rak lakpiak an rak chuhmi hna a si. Mah cucu atu AA nih khati Yakhan ramkulh chung i SAC pawl an van tei hna tikah khan mah khakha AA kut chung ah a phan a fawinak cun AA kut chung a phan i mah cucu a ngeitu hna nih khan an ṭuan tikah an ṭuan tikah a rak ngeitu hna sinah khan AA nih khan ap ṭhan lo an pe ṭhan lo in men phalh in AA ralbawi pakhat nih khan a ṭuanter hna ti si i a fawinak cu hi AA Tamaro Arkha Tamaro AA Buci a si si tu te Pauh Cian Pauh Cian timi nih khan a ṭuanter hna ti si i Tahchunhnak ah khan mah hmunhma hi Minpia myo Minpia peng i a hmatku a hmatku tain buhu le ci ni tin tain cawng si mah hlan i ralkap training sianginn training sianginn rak si training school pakhat a rak si i eka hi 40 40 hrawng a um ti si mah leikuang pawl kha mu mah le eka 40 hrawng a um i mah kha e nih khan tu e kut chung um tikah mah hlan i a rak ngeitu hna sinah khan ap lem lo khan amah tu nih khan a rak ngeitu hna kha ṭuan an duh si ahcun tangka a lak hna i a ṭuanter hna. Caw pakhat ah hin mah leikuang chungah khan caw an ton si ahcun caw pakhat ah thong thum lak hna ti. Chungkhar pakhat nih caw, caw pathum an neih si ahcun thong kua an pek lai ti. I mah cucu tangka lak hna ning cun chungkhar pakhat nih khan kum khat caah khan cucat timi kha an khiahpiakmi hna kha um fawn. I mah tikah khan chungkhar tukum 2025 caah hin chungkhar chungkhar 12 nih khan ting ting sarih an ti maw ting sarih ma kha an kan hal i ting sarih kha kan pek e ti kha an ti. A ting sarih cu mah ti van ti ahcun a tlawm temi a lo nain atu le tangka hmuh a har tuk lio dirhmun ahcun ting sarih kha amah a petu te a tuartu hna nih an chim ning ahcun pei khi kan har ngaingai te ka dang hmun dang hmanh ah tangka laknak um lo i kan neih chun te man kha bantuk kanmah kan ngeih ciami leikuang ruannak ding cha kan pek tikah kan har ngaingai ti kha an chim e ti kha hi ka Western News nih khan a van a van tial mi si. E, ralkap nih hramhram an rak lakmi a si cucu AA kut chung a phak ṭhan tikah AA kha mipi a dawmi le mipi zawnruatmi taktak an si ahcun a rak ngeitu hna sinah khan pek ṭhan ding, khirh ṭhan ding kha a si ko. Phung le lam ning tein mu khirh ṭhan ding si ko. Asinain atu cu an khirh duh fawn hna lo. Ṭuan an duh tikah tangka lak an an ṭuanter fawn hna i mah khakha mipi retheihnak le mipi sifahnak a chuahter cu chinchin an si ko lo maw ti kha hi thawngpang nih khan tampi khua a ka ruahter. Cun ralkap ṭuan ding timi zong an thanh lio ah khan E nih cun a ramchung mipi hna dirhmun kha chungkhar pakhat te a dirhmun kha tuak lem loin kumri khiah kumri an khiahmi hna i chung i ummi paoh khi cu ralkap lut ding hramhram in an dawhmi an tlaihmi hna zong tampi um i khi duhlonak langhternak tiang zong an rak ngei kho mu. I khatluk khan i nih khin an uk tikah anmah Palewa ram chung cu vum ko sel anmah khi khan ramkulh chung hrimhrim hna khan mipi retheih harsatnak an chuahtermi khi a um lengmang cang ti kha khika lei media pawl le an ṭialmi zoh tikah khan hmuh khawh a si. Khi mah tete cu kan van hrawmh khawh mi si lo. Pahnihnak ah cun hi phung cu ka khuaruah har ngaimi si i nanmah zong nan zeitindah nan ruah te hnga. Van zoh su AA nih nupi pakhat pasal pakhat phunglam kha anmah Yakhan ramkulh chung cu an hrawh cang ti si. An hrawh cang. Mah hi an hrawh cang kan ti tikah hin atu an ukmi atu an ukmi hmun le ram dihlak ah khan cun an hmang rih lo nain hmun cheukhat ah cun Hmun cheukhat cu tampi hmun tampi ahcun mah khakha an hmen cangmi phung si. Nupi pakhat, pasal pakhat, nu pakhat nih pasal pakhat lawng ngeih ding, pa pakhat nih nupi pakhat lawng ngeih ding ti hi kan Khrihfa phunglam le Bible cawnpiak ning a si le si lo cu vum ko rih seh law Yakhan cu tam deuh cu Buddhist an si tikah kan Kawlram cozah phunghrampi hrimhrim ah hin te Myanmar rammi cozah phunghram hrimhrim ah hin Talin Tamaya Talin Tamaya timi nupi pakhat pasal pakhat ngeih ding lawng ngeih ding timi hi phunglam hrimhrim ah a um cangmi si cozah phunglam ah. Cu cozah phunglam ah a um cangmi cu a buar ahcun pa pakhat nih nupi a ngeih bu in nupi dang a ngeih asiloah a thli tein nupi dang a ngeih. Nu pakhat nih pasal a ngeih bu in a thli tein maw si langhngan in maw pasal dang a ngeih si ahcun mah nu mah phunglam a buartu kha nu si zongah pa si zongah kum hra thongthlak khawh a si i a ngeihmi thilri zong kha a sung kho ti si. Cucu cozah phunglam ah a ummi si. Talin Taimaya Sanhit timi hi cozah phunglam hrimhrim ah khan a ummi si. Mah cucu AA nih cun atu hi an hrawh kan ti lai cu. An hrawh i zei ruang dah an hrawh kan ti si ahcun hika ah Western News nih hin hlathlainak a tuahmi a tanglei van ṭial hika cun ka van ṭial ca sau lai ca khan zarh thum chung hlathlainak an tuah i cu hlathlai an tuahmi chung an hmuhmi cu atu AA nih an ukmi peng tampi ah khin hmun tampi ah kha Talin Tamaya Sanit pasal nupi pakhat pasal pakhat timi phunglam kha an hrawh cang e ti. Cucu hika Western New van ṭial ning si ahcun sungsan khe bi no timu sit de ta mia phito vita tit vita hnit alafa tit na alafa tong alpha ti sala cu mah mah hmunhma pawl ah khan nupi pakhat pasal pakhat ngeih ding timi phunglam kha in an hrawh cang. Cucaah cun nu tampi kha nu tampi an lungre a thei. Yakhan ma te a kho khi a tlangtar van tan van rel sa. Yakhan ma talin tamaya senin upre ku ULA AA ka phiat ting tha hu su. Ing thong yi sau thoi mu phi pola nan yue amiu ti mi mia su ing ne. An nu pawl nupi le pawl an thin a phan lungre thei tuk cu. A ruang cu nupi pakhat lawng ngeih ding timi phung an hrawh cang hnu ahcun nupi pahnih pathum zong ngeih khawh ti dak sang cu. Mah ca khan chungkhar a rawk sual lai, chungkhar a buai sual lai ti, ti kha an ruah tikah nu tampi an lungre a thei. Mah cucu a buaimi zong um cang. A buaimi zong um cang ti si. Western News nih a van ṭial ning ah khan cun vai ah nu pakhat kong khan van ṭial i nu mah nu pakhat cu ka pasal kha keimah he kan nau ka pawi lio nau ka pawi lio nupi dang a ngei i nau pawi lio nupi dang a ngei i taza kan cuai lai ka ti taza kan cuai lai taza taza cuai khawh si lo taza cuainak zong ka va kal i e e e tang i a ṭuanmi sihni pa nih khan Tazacuai khawh si lo hi phunglam cu kan hmang ti lo. Cucaah cun ṭha tein i ṭhennak i ṭhennak ding ca lawng ah khan ca na tuah khawh ti. Application a ṭhennak application lawng kha na chiah khawh i tazacuainak na chia kho lo ah. I kha bantuk khan a buaimi te khan um pah cang. Cucaah cun tu e ukmi ram chungah cun mah phunglam an hrawhmi nih hin tampi chungkhar buainak le hnawhnak a tlunter lai ti kha nu tampi nih an phang an phanmi le an lungre a theihmi cu si. Zeiruang thla e nih an hrawh kan ti si ahcun AAC ni pakhat nih a chim tiah hi Western News nih a van ṭial ning ah khan cun mahi cu Kawl pawl nih an tuahmi phunglam a si kan nih zakhan ahcun hi cu kan herh lo kan hmang lo kan duh lo tiah AAC ni pakhat nih a chim e ti. AA thinlung put ah hin teh khi Kawl huatnak, Kawl huatnak le remlonak thinlung ngen tuk a rak um cangmi si. Atu ah hin Kawlram dothlennak ah hin hero tuye kong bantuk an um nain an thinlung chungah Kawl huatnak le remlonak kha a thi lo. Hmailei zeidah lawh te lai ti kha kan chim kho lo. Ka chim lengmang mi si. Cucaah hi kong nupi pakhat pasal pakhat ngeih ning phunglam te hna aho paoh nih mazei bantuk miphun ca hmanh ah a ṭhami phunglam a si i Kawl nih an tuahmi a si ti ruang i an hrawhmi kha hei tuak ko law an hrawhmi kha hei tuak ko law zei bantuk lungput dah an ngeih cang ti fiang tein purh dah khawh a si. E cucaah cun AA nih an kan uk cang Yakhan ramkulh chungin sac ralkap an thiang cang an ti ko bu ah hin AA in a ukmi hmun hmunhma peng tampi ah mipi harnak an tong, lungretheih an um ti kha hi Western News nih a van ṭialmi ah hin fiang tein hmuh khawh a si. E mah vial cu siseh kan bia sa lai caah te mah vial kha tutan cu kan hrawm khawh mi siseh law video dang ah thawngpang dang he kil ṭhan khawh langh ṭhan khawh kan van zuam te lai. Nan dihlak cung ka lawm.